Hola, bienvenidos a Gratitud y Serenidad. Hoy, tómate un momento para conectarte con la naturaleza. La simple vista de un árbol o el sonido del agua puede llenarnos de serenidad. Agradecer la belleza que nos rodea nos ayuda a encontrar paz, incluso en días difíciles. Si te gustaría explorar más sobre cómo la naturaleza puede inspirar gratitud y serenidad, suscríbete al canal. Estamos aquí para acompañarte en este viaje hacia una vida más tranquila.